Namo Sungai Abang ko, ma baa Sungai Abang ko banamo Sungai Abang? Nah, Sungai Abang ko barasal daripado kabau Syekh Burhanuddin dicilok di Bateh Selaweh. Azan tapi banda ko. Di bateh ka Selaweh tu. Tu Syekh Burhanuddin ko azan di tapi batang aia. Azan di tapi batang aia, dakek ma tu, Ngah? Wah, ko batang Sungai Abang ko. Oh, di Banda Tinggi Abang ko. Wah, ko Banda Tinggi Abang ko, ndak Banda Tinggi Abang, nan sabananyo Banda Sungai Abang mah. Oh, Banda Sungai Abang namonyo. Duo kemungkinan lah. Nan Sungai Abang, nan Syekh Burhanuddin, abang di tapi di sungai ko, mancari kabau e tiok-tiok urang ka manggarik. Iyo. Kabau dicilok di urang Selaweh. Nan kaduo, nan Sungai Abang ko, Sungai Merah. Aia namo janiah. Berarti itu asalnyo namo Sungai Abang tu. Itu namo Sungai Abang. Sudah tu, niniak mamak yang 10 Sungai Abang ko sia-sia, Ngah? Kalau nan 10, Iyo. Ampek anam. Ha, ampek anam. Nan ampek, nan tuo Datuak Rajo Nando. Iyo. Sasudah tu Datuak Sirajo. Iyo. Datuak Angkai Balai. Iyo. Datuak Saripado. Iyo. Ampek tu di Sungai Abang tu, ah. Nan Datuak Sirajo jo Datuak Saripado barasal dari Sintuak. Sintuak. Di Koto Gadih, di anu, iyo batua di Batipuah ka Pakandangan. Iyo. Tapi, kalau ndak salah, wakatu nyo mutuik Sirajo, nan sawah tu ka dijua dek si Asik nah. Iyo, iyo, iyo. Jalan ka Gatek Putiah. Iyo. Ado tu baru anu lai, Datuak Angkai Balai lai. Datuak Angkai Balai ko, jo Datuak Nando, inyo baayah baanak ko. Baayah baanak. Nan sabana Datuak Angkai Balai katurunan Sabudin. Itu mangko tanah Sabudin jo Siwen sajalan. Oh. Ka Tanah Sikumbang. Oh. Kan sajalan ka sampai ka Poladang lah. Iyo, iyo. Yang anam Limo Panjang ah? Nan baanam di Limo Panjang, Iyo. barampek urang nan tingga di Limo Panjang ne, nan duo niniak mamak di Pasa Usang jo Balai Ilia. Oh, yang Balai Ilia tu yang Datuak Rajo Magek tu? Datuak Rajo Magek itu tu urang Guci di Balai Ilia, tumpak bini Tujang. Iyo, iyo, iyo. Datuak Kando Marajo urang Pasa Usang. Iyo, iyo. Nan barampek badomisili di Sungai Abang. Nan badomisili di Sungai Abang nan barampek. Datuak Bagindo. Iyo. Datuak Batuah. Iyo. Kan itu tu. Iyo. Datuak Ampono. Iyo. Datuak Gadang. Kan Datuak Gadang, iyo, iyo. Pas. Nyo ndak urang Limo Panjang tu doh. Urang Ampek Lingkuang. Manjago lauik ka Gambuang, urang ka masuak dari Kuang Kasiak. Oh. Ha, jadi Jirek namo tu. Jadi Datuak Ampono ko Jirek di Lubuak Aluang ah? Jirek, iyo, Jirek Ampek Lingkuang lah. Oh, Jirek Ampek Lingkuang. Nyo sabalun Lubuak Aluang ka Ampek Lingkuang namo. Iyo, iyo, iyo.